pöörane naine . ükskord võttis üks, üks neegrist meesterahvas kätte ja heitis paari mustanahalise Eeva tütrega . ostsid endale mõned potid , pannid , kausid ja kruusid ja paistis see eluke neile kõige hästi minevat . aga üks päev , kui see neegrist meesterahvas oli äälinna läinud miskit toidupuurist hankima , hakkas neegri emand koledest tusatsema , hirmus närviliseks muutuma hakkas närvitsema ja kruttis ennast nii üles , et viimaks asi päris hulluks kätte läks . Läks marusse sellest , et päev nii hirmus pikk ja ilm nii kole palav . iga kord , kui mööda tuba edest tagasi kõnnib , kausid kruusid kapis muudkui kilisevad ja kolisevad . mida rohkem ta neid paika sätib , seda rohkem kilisevad . muidugi staaži asi naisterahva veel rohkem marusse , kui ta ennem oli nii marus see aas vaese neegrinaise , et see kukkus valju häälega pröökama . mis asja te seal klirised ? aga grusid tassid muudkui kolisevad ja klirisevad . mis asja te ometigi klirise te , kas jätate järele vai ei ? ei nõudel naise kisas sooja ega külma . naine aga kisab ja karjub . kelle peale te klirised ? mina olen siit maja perenaine , ma ei mõtlegi teie seda klirinatega kolinat kannatada . aga nõud muudkui klirisevad ja kolisevad naine röögib , kas jätate järele või ei , mina olen siin perenaine , läks arust ää ja kukkus mürgeldama , karjub seda , et ise aga tammub toa ühest otsast teise . ja iga kord , kui ta niimoodi ägedalt edest tagast tatsab , klirisevad kausid kruusid ikka hullemini ja hullemini . ei loe neile eide kisa miskit . nüüd tormab naine nõudekapi juurde , kahmab sealt kausid kruusid sülle ja virutab need üksteise järel õue . ja varsti olid ilusatest nõudest paljud killud järel no eks jõuab siis see neeglist meesterahvas varsti kodus ja kui näeb kogu seda killu hunnikut õue peal , ajab silmad ikka pärjani küll , aga ei tea asjast siiski poole sõnagagi juttu . siis aga hõikab . kuule , naisuke , ma tõin sulle veidikese kala ehk roogid need lõunaks ära . naine kostab selle peale , siis pane need siis sinna maha . mees teebki , kui ta kästud ja tõmbab kaevust ämbrite vett välja varsti naistele vast tulebki hoovi , asub kalasi rookima , haarab ühe purikapihku ja hakkab selle soomuseid maha kraapima . siis äkki siis ta ka märkab , et kalamürrakalt silmad puha pära nii lahti . naine käratab , pane silmad kinni , ära siin põrnitse midagi . kala ei tee kuulmagi . naine kukub kiljuma , pane oma silmalugid kinni , sa igavene närrakas , mina olen siit maja perenaine . aga ei kala tee väljagi , silmad ikka pära nii lahti nüüd kah ma see naine kalad ja heitis need kaevusse . eks rikkus sedamoodi nõudele , lisaks nüüd ka kaevu ää . no mul pole küll teadust , mis see meesterahvas selle hullu tembu peale ette võttis , aga kui ta ikka üks rahuliku meelega pereisa juhtus olema , ei ta siis muud teinud , kui et pistis piibu tossama ja seadis sammud sängi poole . sedamoodi need mehe pojad üldiselt ikka kipuvad talitama .